Oke. Salam sejahtera dan selamat datang ke kelas online kita, kelas maya kita pada hari ini. Dan terima kasih di atas kehadiran semua pelajar Cigo. Cigo nampak ada beberapa orang hari ini di sini dalam kelas. Sebelum itu, sebelum kita mulai kita punya pembelajaran pada hari ini, Cigo ingin bertanya kabar. Tidak perlu pun kamu buka mic kamu cuma lambaikan tangan sekiranya kamu dalam keadaan sehat semua. Lambaikan tangan. Baik. Jadi untuk kelas kita hari ini, Cigu akan memperkenalkan satu topik yang baru, yaitu berkaitan tentang cerita rakyat tempatan di bawah tema warisan bangsa. Oke. Jadi untuk objektif pembelajaran kita pada hari ini adalah Cigu harap semua pelajar akan dapat menjelaskan maksud dan ciri-ciri cerita rakyat ini dan mengenal pasti nilai dan pengajaran dalam cerita rakyat tempatan serta menulis pendahuluan karangan naratif dengan kosa kata yang sesuai. Jadi sebelum kita mulai, Cigu mau tanyalah pada kita semua. Oke, siapa pernah di sini dengar tentang kisah Putri Gunung Ledang? Sekiranya ada yang pernah dengar cerita itu, tolong angkat tangan kalau ada. Oke, selain Putri Gunung Ledang, apa lagi cerita? Mari kita ambil contoh tentang cerita kisah Sang Kancil. Saya rasa ini adalah cerita rakyat tempatan yang cukup populer ataupun ya antara dua itulah yang agak populer di negara kita Malaysia. Putri Gunung Ledang dan juga Sang Kancil dan Buaya. Oke. Sebelum kita pergi kepada aktiviti kita pada hari ini, Cigo akan Cigo akan memperlihatkan kamu satu video, oke, yaitu tentang Putri Gunung Ledang. Baiklah murid-murid, sebelum kita menonton, saya harap supaya semua dapat memahami maksud daripada cerita video yang akan kita tonton bersama nanti, memahami maksud, cerita, watak, dan juga nilai yang terdapat dalam cerita. Saya mohon agar semasa menonton, berikan perhatian kepada watak utama dan juga nilai moral yang kita dapat pelajari daripada kisah ini. Kisah Putri Gunung Ledang. Pada suatu kala, di atas puncak Gunung Ledang, tinggal seorang putri yang cantik dan bijaksana. Berita tentang kecantikan Putri Gunung Ledang telah tersebar hingga sampai kepada Sultan Melaka. Baginda berhajat untuk menjadikan Putri Gunung Ledang sebagai permaisurinya. Lalu, Sultan Melaka memerintahkan pembesar istana untuk menghantar utusan peminangannya. Beta mahu tuan hamba semua berangkat ke gunung itu untuk meminang Putri Gunung Ledang, titah Sultan kepada pembesar-pembesar. Tanpa membantah, Tun Mamat mengetuai rombongan peminangan dan berangkat ke puncak Gunung Ledang. Mereka membawa hadiah yang banyak untuk diberikan kepada Tuan Putri. Perjalanan ke puncak Gunung Ledang mengambil masa yang sangat lama dan penuh dengan pelbagai rintangan. Setakat ini, tiada sesiapa yang pernah sampai ke puncak gunung itu. Beberapa jam kemudian, mereka terserempak dengan seorang nenek kebayan. Tun Mamat bertanyakan arah ke istana Tuan Puteri. Nenek kebayan menerangkan laluan ke istana dan berlalu pergi. Tun Mamat dan ahli rombongannya meneruskan perjalanan tanpa sedar bahawa Putri Gunung Ledang telah menyamar sebagai nenek kebayan itu. Akhirnya, mereka telah sampai ke istana Tuan Puteri. Setibanya di istana, mereka telah disambut baik oleh Tuan Puteri.
Tun Mamat menyatakan hajat Sultan Melaka untuk meminang Puteri Gunung Ledang. Wahai Tuan Puteri yang cantik rupawan, Patik datang ke sini dengan hajat yang besar untuk meminang Tuan Puteri, kata Tun Mamat. Mendengar hajat tersebut, Puteri Gunung Ledang bersetuju untuk menerima pinangan Sultan Melaka. Namun, Sultan Melaka harus memenuhi beberapa syarat yang ditetapkan. Terdapat 7 syarat yang ditetapkan dan salah satunya ialah semangkuk darah putera kepada Sultan Melaka. Rombongan Tun Mamat kembali ke Istana Melaka dan memberitahu Sultan Melaka segala syarat-syarat Puteri Gunung Ledang. Agak sukar untuk memenuhi permintaan Tuan Puteri itu, sekalipun jambatan emas atau perak, baginda dapat membinanya. Namun, bagi mendapatkan sedulang hati nyamuk, setempayan air pinang muda dan semangkuk darah putera baginda menjadi perkara yang mustahil untuk dilaksanakan. Sultan Melaka menjadi murka dan membatalkan niatnya untuk berkahwin dengan Puteri Gunung Ledang. Baginda sangat kecewa dan bersumpah bahawa tiada sesiapa boleh berjumpa dan berkahwin dengan Tuan Puteri lagi. Mula dari saat itu, tinggallah Puteri Gunung Ledang sendirian di istananya di atas puncak Gunung Ledang. Maka berakhirlah kisah Puteri Gunung Ledang. Sekian sahaja daripada Cikgu Umi. Terima kasih. Baiklah murid-murid, semua kita sudah menonton video cerita tentang Puteri Gunung Ledang. Daripada cerita itu, kita dapat lihat bahwa Puteri Gunung Ledang ialah seorang puteri yang cantik, bijaksana, dan juga berpendirian tegas. Melalui kisah yang kita tonton tadi, kita juga dapat memahami beberapa nilai moral penting. Antaranya ialah nilai kesetiaan dan tanggung jawab, seperti yang ditunjukkan oleh Hang Tua ketika melaksanakan perintah daripada Sultan. Selain itu, nilai lain adalah nilai kebijaksanaan dan juga menjaga maruah diri untuk ditonjolkan oleh Puteri Gunung Ledang apabila puteri menolak lamaran daripada Sultan dengan cara yang berhema. Kisah ini juga mengajar bahwa di dalam kehidupan kita perlu berpegang kepada prinsip diri dengan bijak sebelum kita membuat sebarang keputusan dan menghormati orang lain dengan sopan. Baiklah, sekarang kita akan teruskan kepada aktiviti penulisan. Oke, untuk murid-murid untuk seterusnya, bahagian seterusnya kita akan membuat activity refleksi, di mana kita akan menggunakan Kahoot untuk menjawab activity pengukuhan kita. Cikgu kasih terang sedikit, kenapa kita buat activity ini adalah untuk kita melihat sejauh mana murid paham tentang jalan cerita, watak, dan nilai moral yang terdapat dalam cerita ini. Selain itu juga, activity ini juga boleh tolong murid-murid untuk faham dan berpikir semula tentang message yang disampaikan di dalam video. Soalan-soalan ini semuanya diambilkan berdasarkan di dalam isi di dalam video. Yang murid perlu lakukan hanyalah klik murid. Setelah kita menonton video tadi, kita akan membuat satu activity pengukuhan, yaitu melalui activity dari Kahoot. Kita akan jawab soalan. Cikgu mau kasih terang kenapa kita buat activity ini. Activity ini adalah untuk melihat sejauh mana murid-murid paham tentang jalan cerita, watak, dan nilai moral yang terdapat dalam cerita tersebut. Selain itu, activity ini juga membantu murid supaya dapat berpikir semula apa message yang disampaikan di dalam video. Dan soalan-soalan ini semuanya diambil berdasarkan isi di dalam video. Apa yang murid perlu lakukan hanya klik pada bahagian
link Kahoot yang saya sediakan di dalam link dalam Google Classroom, kemudian jawab soalan dengan memilih jawaban yang betul. Jadi murid-murid semua dipersilakan untuk klik link yang sudah Cikgu sediakan dalam activity di dalam Google Classroom ini. Cikgu akan tengok kamu dari sini. Siapa yang sudah masuk? Siapa yang sudah masuk boleh terus mula. Oke juga, Mac Brandon dapat jawab. Oke juga, Cikgu. Alright. Boleh mula saja. Oke. Siap sudah, Cikgu. Siap sudah? Semua sudah siap? Ya, Cikgu, Semua sudah siap? sudah. Murid-murid semua sudah siap? Sudah siap. Kalau Cikgu tengok berdasarkan keputusan yang keluar, rata-rata murid dapat paham apa yang topik kita belajar pada hari ini, dan Cikgu berterima kasih sebab kamu ambil perhatian, dan tanya untuk semua murid-murid. Oke, selamat malam murid-murid sekalian. Cikgu punya suara ada slow kita malam nih. Cikgu punya kesehatan nih ndak berapa baik. Jadi kita teruskan saja lah. Cikgu punya bahagian nih untuk kita punya sesi pertama. Tujuan bahagian cikgu adalah untuk memberi aktiviti penulisan. Sekejap cikgu share. So you guys can see. Seperti yang Anda lihat. Sorry ya kalau Cikgu tukar-tukar bahasa. Cikgu ini ajar English, tapi karena suruh buat kelas bahasa Melayu. Jadi inilah nih. Seperti yang kamu nampak di sini. Sebelum tuh, murid-murid dengar nggak suara Cikgu deh? Dengar. Coba kamu bersuara dulu. Dengar. Oke. Thank you. Oke. Kalau kamu pergi itu Google Classroom, kamu boleh klik nih, nah di sesi pertama nih, yang bahagian activity penulisan. Selepas kamu klik tuh, dia akan keluar beginilah. Jadi untuk activity penulisan kita pada hari ini, kamu nampak kan juga tuh? Oke. Untuk activity penulisan kita pada hari ini adalah penulisan pendahuluan karangan. Kamu masih ingat gak cara macam mana mau tulis pendahuluan karangan nih? Ingat. Kalau Masih ingat. Oke. Pendahuluan karangan nih selalunya apa yang kita perlu ada? Selalunya lah. Apa yang kita perlu ada dalam sesuatu pendahuluan nih? Juga mau tanya kamu sedikit. Kita buat revision sedikit lah. Kita buat tolong kaji sedikit.
Apa yang kamu rasa-rasa perlu ada dalam pendahuluan karangan ni yang membolehkan pendahuluan karangan ini menjadi efektif, yang boleh menarik minat pembaca? Ada siapa-siapa yang masih ingat? Okey, Eh, tiada? Oke, siap cikgu. Okey. Macam ada idea kau? Perlu ada salah satu dia perlu ada penyata umum lah cikgu. Penyata umum. Okey, Penyata bagus. Kalau cikgu cakap pendahuluan karangan tu dia perlu ada definisi, Definisi pun boleh juga cikgu, sama saja. boleh juga kan dia jadi sesuatu ayat yang menarik untuk Ya, pendahuluan karangan ni. Okay, thank you. Siapa tu? Mac Brandon. Baik Brandon cikgu. Okay, thank you. Sebelum kita mula ni, cikgu mau kamu faham dululah apa objektif pembelajaran ni, apa objektif aktiviti kita, aktiviti penulisan pendahuluan karangan ni. Objektif ini adalah untuk murid capai dan boleh menulis pendahuluan karangan naratif dengan penggunaan kosakata yang sesuai. Kosakata tu kamu masih ingat kah macam mana? Bolehlah cikgu sikit-sikit. Kau boleh bagi contoh tak? Bagi contoh. Ya. Contoh kosakata. Okey, kosakata ni dia selalunya dia macam ayat ganti. Kalau macam ayat kosakata dia wangi, mungkin macam ni contoh dia. Saya tengok kamu contoh. Kalau macam ni, dia punya kosakata wangi, dia punya maksud harum. Kosakata indah, cantik, tumbuh, hidup. Kosakata ni dia satu perkataan atau rangkai kata yang menyatakan sesuatu. Tapi dia tidak directly, dia indirectly. Ngam kata ayat tu. Begitu. Jadi saya harap kamu faham bagian kosakata. Okey. Sekarang ni cikgu mau kamu tulis satu pendahuluan karangan, pendek-pendek saja. Sebab kita punya masa ni tidak panjang, kita cuma ada 10 minit saja. Kamu boleh cuba tulis karangan, tulis pendahuluan karangan. Sorry. Merujuk kepada kita punya tema ni. Tema kita adalah pasal ni. Tema rakyat kan? Mana pula tu? Okay. Dia pasal Puteri Gunung Ledang. Kamu bolehkah cuba buat pendahuluan karangan yang hampir-hampir sama cerita dia macam Gunung Ledang. Kamu reka-reka aja. Cuma 4-5 baris punya pendahuluan. Tapi kamu mesti menggunakan kosakata yang kamu tahu di kamu punya pembelajaran dahulu. Bolehkah? Oke, cikgu. Okey. Sekarang ni cikgu bagi masa kamu dalam 7 minit lah. 7 minit dari sekarang kamu cuba. Sambil-sambil tu cikgu brief sikit tentang kamu punya aktiviti ni. Kamu kena ingat yang pendahuluan ni dia ada macam-macam jenis lah. Dia ada macam-macam cara untuk membuat pendahuluan karangan ni. Dia boleh jadi soalan dulu, dia boleh jadi fakta dulu, dia boleh dari peribahasa dulu, dia boleh jadi dari sudut definisi dulu ataupun dari sudut suasana. Itu semua boleh menjadi salah satu ayat pertama untuk membuat pendahuluan karangan ni. Dia sebenarnya bebas, tapi dia ikut konteks. Kalau seperti kita punya tajuk ini, macam penulisan Puteri Gunung Ledang ni, dia banyak menggunakan kosakata klasik lah, kena panggil. Kosakata klasik ni, dia punya contoh,
Mana sudah tuh? Kamu dapat type kan di Google Doc tuh? Dia kena request access dulu, Cigo. Oh, oke. Sorry. Hmm. Sorry. Hmm. Oh, baiklah. Oke, coba kamu try balik. Dapat sudah? Kamu tulis dia nama kamu di sana, lepas itu di bawah dia, nanti kamu tulis kamu punya karangan. Kalau kamu tengok contoh yang di screen tuh kan, yang Cikgu share, ini contoh-contoh kosakata klasik yang mungkin sesuai untuk penulisan seperti Putri Gunung Ledang nih. Dia inilah contoh-contoh dia. Tapi ini terlampau klasik. Jangan lupa di pembinaan ayat kamu, jangan lupa jangan lupa memperkenalkan watak, latar, tempat dan suasana. Kamu mesti menggambarkan sedikit-sedikit lah latar belakang cerita kamu tuh, supaya pembaca dapat memahami alur cerita yang kamu mau ceritakan tuh di penulisan kamu.
Oke, kamu ada lagi dalam 2 menit lah. Oke, juga kamu membuat pendahuluan. Tidak juga kamu rasa susah. Si Brian Oke, Cigo, siap. Oke, mic Brandon lebih bagus. Brian pun siap sudah. Tinggal si Nes Roni. Kita tunggu sekejap si Nes Roni buat dia punya dulu. Masih siap. Baru kita bincang sedikit tentang kosakata di kamu punya pendahuluan karangan nih. Boleh makan? Kita tidak ambil masa yang lama, kita ambil dalam 2 menit lah begitu. Nes, oke kau. Tak perlu panjang-panjang. Kau tak perlu buat detail sangat. Sebab nanti di sesi kedua kita akan buat pembaikan juga nih. Maaf sih, lambat sedikit. Tidak apa. Kalau kita biarkan saja dia begitu. Habis nanti sesi 2 kita juga nih buat pembaikan, kita buat karangan yang full juga. Oke. Jadi terima kasih karena
uh, telah participate dalam nih kita punya activity nih, menyertai activity kita. Dari kamu punya penulisan nih, kamu bisa baca, macam Cigo baca, kamu punya penggunaan kosakata pun memang agak menarik lah di sini. Macam nih, salah satu nih si Brian punya, dia ketampanan. Ketampanan ini adalah salah satu ayat kosakata dari perkataan tampan. Oke. Si Mac Brandon pun sama juga, dia punya ayat-ayat nih pun yang dia guna ayat-ayat berpengalaman lah buat pendahuluan. Boleh tahan. Jadi Tania, si Nesroni pun sama juga, biarpun dia lambat sedikit tapi oke, tidak apa. Yang penting semangat. yang penting ada usaha tuh. Macam nih ayatnya, terus meniti di bibir masyarakat hingga ke hari ini. Ini kira hyperbola. Ayat yang tidak bermaksud tidak bermaksud satu saja. Dia boleh bermaksud macam-macam. Jadi untuk sesi pertama nanti sampai sini saja Cigu punya Cigu punya bagian. Nanti di sesi yang kedua Cigu akan komen kamu punya pendahuluan nih. Nanti di sesi yang akan datang kita akan sama-sama buat pembetulan lah. Lepas itu kita akan draft karangan yang komplit termasuk pendahuluan, dia punya perkembangan, klimaks, pelarian, badan dia lah, dia punya badan, kepala, badan, dan dia punya penutup. Nanti di sesi kedua juga akan ajar kamu itu. Jadi untuk bahagian cikgu itu saja untuk bahagian aktiviti. Semoga yang cikgu ajar, semoga yang cikgu bagi ilmu ini bermanfaat untuk kamu. Jadi kita sudah belajar tentang kosakata dan sedikit pengenalan tentang membuat pendahuluan berdasarkan yang telah kamu cipta sendiri. Baiklah, seterusnya aktiviti kita yaitu kita akan membuat pembentangan ataupun kita memperkenalkan dan membaca pendahuluan yang telah kita buat sebentar tadi. Oke, sekarang saya minta kamu buka Google Classroom dan tekan link yang telah saya sediakan di sini. Oke, pelajar semua dapat masuk? Dapat, Cigu. Dapat? Oke. Pertama sekali, Cikgu minta kamu tulis nama kamu semua di bawah. Seperti yang Cikgu tunjukkan sekarang. Mau boleh nampak, bahkan? Oke, nampak kan? Yang di bawah nih, kamu tulis nama kamu. Sorry. Oke, seterusnya, Cikgu minta kamu letak, kamu punya pendahuluan itu balik di sini. Yang saya sediakan kotak jawaban. Oke, setiap daripada kamu, saya sudah sediakan satu slide. Oke, saya minta kamu untuk isi sekarang lah. Saya bagi kamu masa dalam 2 menit.
Oh, maafkan saya. Saya lupa beritahu kamu satu benda. Selepas ini, saya harap kamu boleh bagi kerjasama untuk baca kamu punya pendahuluan masing-masing. Boleh? Boleh, Cikgu. Oke, thank you responnya. Ya, Brian sudah siap. Ini. Oke. Miss Roni dapat? Kejap, Cikgu. Oke, oke. Oke, sementara kita tunggu Nisroni untuk menyiapkan dia punya tugas, kita sambil-sambil teruskan lah kan, kita punya pembentangan untuk pendahuluan masing-masing. Boleh? Boleh, Cikgu. Oke, pertama kita mulakan dengan Mick Brandon. Saya minta kamu baca, kamu punya perenggan. Silakan, Brandon. Oke, dapat, Cikgu. Oke, oke. Alkisah tersebutlah kisah seorang putri nan rupawan bersemayam di puncak Gunung Ledang yang tinggi lagi berdaulat. Diceritakan pada zaman kegemilangan Kesultanan Melayu Melaka, Baginda Sultan berhasrat mempersunting sang putri menjadi permaisuri di istana. Namun demikian, Putri Gunung Ledang yang terkenal akan kecantikan dan kebijaksanaannya telah menitahkan 7 syarat yang sukar dilaksanakan sebagai tanda ujian terhadap keikhlasan Baginda. Maka terserahlah hikmah bahwa kisah ini bukan sekadar dongeng penglipur lara, bahkan mengandungi erti marwah, kebijaksanaan, serta nilai budi pekerti bangsa Melayu yang luhur. Sesungguhnya, legenda ini menjadi cerminan keteguhan jiwa dan kemegahan warisan bangsa zaman berzaman. Oke, terima kasih, Mick Brandon. Boleh saya bertanya beberapa soalan? Oke. Oke, soalan saya mudah saja. Kamu dapat kenal pastikah apa nilai moral yang terdapat pada teks kamu ini? Nilai moral. Ya. Bagi satu sajalah. Cikgu baca dulu. Nilai moral daripada ini pendahuluan bahkan, Cikgu. Ya, dari pendahuluan ini saja. Oke. Nilai moral yang terdapat di pendahuluan ini menjaga marwah dan harga diri. Oke, betul. Oke, terima kasih Mick Brandon. Cikgu. Berdasarkan apa yang saya paham dengan kamu punya pengenalan ini, terdapat beberapa nilai moral juga yang terdapat di dalam teks ini, seperti yang kamu sebut tadi, nilai marwah diri, kebijaksanaan, budi pekerti. Seterusnya, terdapat juga latar yang terdapat dalam perenggan kamu ini, seperti puncak, yaitu puncak Gunung Ledang,
apa lagi ya? Istana. Terusnya tampaknya itu saja yang saya dapati daripada kamu punya pengenalan ini. Oke, terima kasih Mac Brandon. Ya, Cikgu. Terima kasih, Cikgu. Seterusnya saya minta Nesroni untuk membacakan kamu punya hasil kerja. Silakan Nesroni. Baik, Cikgu. Di sebuah negeri yang pernah terkenal dengan kemegahan dan kegemilangannya, tersimpan sebuah legenda yang terus meniti di bibir masyarakat hingga ke hari ini. Kisah Puteri Gunung Ledang bukan sekadar cerita rakyat yang diwarisi turun-temurun, malah menjadi simbol kecantikan, kebijaksanaan, keteguhan prinsip dan seorang puteri. Diceritakan bahwa puteri itu tinggal di puncak Gunung Ledang, jauh daripada hiruk-pikuk dunia manusia, dan menjadi idaman ramai karena kejelitaan serta kewibawaannya. Namun, bukan kecantikan semata-mata yang menjadikan kisah ini istimewa, tetapi pengajaran tentang marwah, harga diri, dan batas dalam mengejar sesuatu impian. Oke, Cikgu. Terima kasih Nesroni. Tampaknya kamu punya pendahuluan ataupun kamu punya pengenalan ini lebih kurang sama dengan si Mac Brandon. Apa yang saya dapati, kamu punya latar dan juga kamu punya nilai moral adalah sama, seperti puncak Gunung Ledang, yaitu merupakan latar, seperti apa lagi ya? Berdasarkan apa yang saya lihat memang sama lah, sebab kamu punya nilai moral pun masih sama, yaitu marwah diri, harga diri, kewibaan, dan sebagainya lah. Oke, terima kasih Nesroni. Oke, Cikgu. Oke. Terusnya, pelajar yang seterusnya itu Brian. Tapi tadi Brian ada beritahu saya dia ada masalah teknikal, dia punya mikrofon tidak dapat on. Jadi saya akan baca sendirilah. Untuk jawaban Brian, yaitu sebuah negeri yang berdaulat terdapat sebuah putra mahkota yang bernama Lowell yang hidup di gunung tinggi. Ketampanannya telah menjadi warisan rakyat yang telah diturunkan dari generasi ke generasi. Seorang raja ingin menaikkan martabat negerinya. Namun, syarat telah diminta untuk menuntut pengorbanan besar daripada rakyat, dan kisah ini mengajar kita tentang amanah dan menjaga harmoni kehidupan masyarakat. Oke, dari yang dapat saya simpulkan daripada pengenalan yang telah dihasilkan oleh si Brian ini ialah terdapat juga beberapa latar seperti negeri, gunung tinggi, terusnya, maafkan saya, hanya terdapat 2 latar, dan nilai moral yang kita dapat daripada teks ini yaitu amanah dan keharmonian. Oke, terima kasih Brian atas perkongsiannya. Oke, sebagai kesimpulannya, saya dapat merumuskan penulisan pendahuluan ke semua pelajar ini dapat menceritakan, maafkan saya, penulisan pendahuluan kamu ini adalah berfungsi untuk memperkenalkan watak, latar tempat, masa, dan juga memberi gambaran awal tentang jalan cerita yang ingin kamu sampaikan. Sebentar tadi activity sebelum saya, penggunaan kosakata yang menarik dan sesuai juga dapat dijadikan cerita menjadi lebih hidup serta menarik perhatian pembaca. Yang terakhir,
nilai moral juga dapat diselipkan secara halus agar cerita-cerita seperti ini bukan saja sekadar menghiburkan, tetapi juga turut memberikan pengajaran kepada pembaca. Sekian itu saja daripada saya. Oke kelas, itu saja pembelajaran kita pada hari ini, yaitu cerita rakyat tempatan bertajuk Putri Gunung Ledang. Oke kelas, ada yang boleh bagi tahu moral nggak? Moral story daripada cerita ini. Brian? Mac, boleh nggak Mac? Singkatan moral lah. Boleh, Cikgu. Moral daripada cerita Putri Gunung Ledang nggak, Cikgu? Ya. Daripada cerita legenda Putri Gunung Ledang ini, banyak nilai moral yang saya dapat, dan salah satu dia adalah seperti tadi yang saya katakan, nilai marwah dan harga diri, yang dimana Putri Gunung Ledang menolak lamaran Sultan dengan cara yang bijak tanpa menjatuhkan marwah sesiapa. Ini mengajarkan kita agar sentiasa menjaga marwah diri dan tidak tunduk kepada kuasa atau harta. Oke, Cikgu. Oke, Mac, thank you. Oke, terusnya gue akan bagi tahu kamu lah cara masuk akses untuk kamu buat ulang kaji atau sebagai rujukan pada aktiviti kita di hari ini. Coba. Boleh nampak kah? Boleh. Nampak sudah? Share screen nih. Boleh, Cikgu. Oke kelas, kalau kamu mau apa nih tadi? Ulang kaji tentang pembelajaran kita, kamu boleh masuk. Aceh gue akan bagi link Google Classroom tuh di grup. Lepas kamu buka link tuh, kamu masuk ke Classwork. Kamu boleh nampak lah tadi kamu punya activity, video tentang cerita nih. Sama apa tadi activity lagi kamu? Penulisan karangan. Oke. Apa-apa selepas ini kita akan belajar tentang penulisan di meeting kedua. Nanti Cikgu akan bagi kamu link di grup tentang meeting kedua. Oke, itu sudah daripada Cikgu. Sekian, terima kasih. Baiklah, salam sejahtera, selamat malam kepada pelajar-pelajar Cikgu semua. Apa kabar semua? Brandon, Nes, Brian, Baik, semua Cikgu. dalam keadaan baik? Baik, Cikgu. Baik, Cikgu. Baik, Cikgu. Oke, itu yang Cikgu mau dengar. Cikgu harap hari ini kita semua dalam keadaan baik, tidak ada yang mengganggu dalam kelas kita, tidak ada jeda apa-apa lagi. Jadi, Cikgu akan kongsikan paparan sebentar. Oke, adakah paparan Cikgu boleh dilihat? Boleh, Cikgu. Oke, terima kasih Brandon. Oke, Boleh, Cikgu. yang kita semua lihat ini pada hari ini adalah topik kita pada hari ini, yaitu penulisan cerita rakyat. Dia berkaitan dengan topik sebelumnya, tapi pada topik yang lalu kita belajar tentang cerita apa itu Brandon? Cerita apa? Putri Gunung Ledang. Ya, oke. Jadi kita imbas semula apa objektif pembelajaran kita pada minggu lepas punya kelas. Oke. Kita imbas kembali cerita rakyat tempatan. Ada 3 objektif yang pada kelas tersebut Cikgu rasa sudah tercapai pada ketika itu. Pelajar-pelajar Cikgu semua dapat menjelaskan maksud dan ciri-ciri cerita rakyat. Yang kedua, dapat mengenal pasti nilai dan pengajaran dalam cerita rakyat tempatan dan menulis pendahuluan karangan naratif dengan kosa kata yang sesuai. Dan pada kelas yang lalu juga ada juga pelajar yang
Menulis pendahuluan, Cikgu lihat semua bagus-bagus, penguasaan kosakatanya cukup bagus. Oleh itu, kita inbas juga semula apa yang nilai kita dapat daripada cerita Putri Gunung Ledang. Jadi pengajaran dia singkat saja di sini, yaitu kisah Putri Gunung Ledang mengajarkan kita tentang pengorbanan dan keberanian serta pentingnya menghargai nilai-nilai kehidupan kita. Jadi topik hari ini kita tidak terfokuskan lagi kepada Putri Gunung Ledang, tetapi hari ini adalah pembelajaran bagaimana pelajar-pelajar Cikgu ini boleh menguasai 3 objektif pembelajaran pada hari ini. Oke. Seperti yang tadi Cikgu bilang, tajuk kita adalah penulisan cerita rakyat. Dan ini adalah objektifnya. Cikgu harapkan objektif pembelajaran hari ini dapat kita capai, yaitu yang pertama menyusun isi dan plot cerita rakyat dengan teratur, menulis penutup karangan dengan message moral yang jelas, dan ada activity di akhir pembelajaran kita, yaitu membentangkan hasil karangan secara digital. Jadi, Cikgu harap pembelajaran hari ini, yaitu penulisan cerita rakyat, kita dapat kuasai, karena dengan cerita Putri Gunung Ledang telah memberikan contoh kepada kita semua untuk bagaimana mencipta penulisan cerita, dan itulah yang kita akan kuasai pada hari ini. Baik. Seterusnya. Baiklah semua murid-murid, salam sejahtera. Kita akan meneruskan dengan penulisan cerita rakyat. Kita tunggu paparan sekejap. Baiklah, pada hari ini Cikgu akan ambil 2 contoh cerita di dalam penulisan cerita rakyat kita, yaitu tentang cerita daripada Si Tanggang dan juga Sang Kancil. Di dalam, seperti yang Cikgu Ariel sudah bagi tahu tadi, kita ada 3 objektif pembelajaran kita pada hari ini. Jadi kita akan mulakan dengan cerita yang pertama, Si Tanggang. Di sini Cikgu sudah sediakan ringkasan tentang cerita Si Tanggang. Cikgu percaya semua tahu tentang cerita Si Tanggang, jadi Cikgu ambil secara ringkas saja cerita dia. Di sini menceritakan tentang Si Tanggang ialah seorang pemuda miskin yang berlayar untuk mengubah nasib hidupnya. Setelah berjaya, dia malu mengaku ibunya sendiri dan akhirnya disumpah menjadi batu. Di dalam cerita Si Tanggang, antara nilai moral yang boleh kita ambil ialah hormati ibu bapa. Bagi cerita kita yang kedua, Sang Kancil. Ini pun Cikgu percaya semua memang tidak asing lagi dengan cerita si Sang Kancil. Oke, Sang Kancil seekor hewan kecil tetapi sangat bijak. Dia menggunakan akalnya untuk menipu buaya yang ingin memakannya agar dapat menyeberangi sungai dengan selamat. Di dalam cerita Sang Kancil juga ada nilai moral, antaranya ialah gunakan kebijaksanaan untuk menyelesaikan masalah dengan cara yang baik. Baiklah, di dalam penulisan cerita rakyat itu, kita punya objektif yang pertama ialah menyusun isi dan plot cerita rakyat dengan teratur. Jadi, di dalam menyusun isi dan plot cerita itu ada empat aspek. Yang pertama itu permulaan. Permulaan ini apa? Permulaan itu memperkenalkan watak utama, tempat, dan masa. Contoh untuk cerita Si Tanggang tinggal bersama ibunya di sebuah kampung nelayan. Ini ialah permulaan di dalam sesuatu plot cerita rakyat. Dan yang kedua ialah perkembangan. Ini kita mau menceritakan konflik atau cabaran yang dihadapi oleh watak.
Contoh, setelah menjadi kaya, si Tanggang malu untuk malu mengaku ibunya. Oke, ini bagi plot yang kedua, perkembangan. Bagi aspek yang kedua, perkembangan. Dan yang ketiga ialah klimaks. Maksud aspek yang ketiga ini ialah tulis kejadian paling penting atau emosi yang paling tinggi. Contoh bagi si Tanggang, bagi cerita si Tanggang, ibunya berdoa dan si Tanggang disumpah menjadi batu. Itu adalah klimaks bagi cerita si Tanggang. Dan aspek yang keempat ialah peleraian. Ini, apa itu peleraian? Peleraian itu menceritakan bagaimana masalah diselesaikan atau pengajaran yang boleh kita peroleh daripada sesuatu cerita itu. Contoh, bagi cerita si Tanggang, pengajaran yang kita boleh dapat ialah hormatilah ibu bapa walau setinggi mana kita berjaya. Baiklah, yang seterusnya untuk panduan menyusun isi dan plot cerita rakyat, Cikgu ambil juga contoh untuk si Sang Kancil. Bagi aspek pertama itu permulaan, kalau cerita si Sang Kancil, permulaan dia untuk plot cerita dia, Sang Kancil tinggal di tepi sungai dan ingin menyeberang ke seberang untuk mencari makanan. Namun sungai itu dipenuhi oleh buaya yang lapar. Itu bagi permulaan cerita si Sang Kancil dan buaya. Kalau kita lihat aspek kedua, itu perkembangan. Sang Kancil mendapat ide untuk menipu buaya dan berkata bahwa raja ingin menjemput semua buaya ke jamuan besar dan perlu mengira jumlah buaya di sungai. Ini bagi aspek perkembangan, yaitu menceritakan konflik atau cabaran yang dihadapi oleh watak di dalam cerita itu. Oke, seterusnya yang ketiga itu klimaks. Kalau cerita Sang Kancil dan buaya yang kita boleh ambil dari skenario yang buaya-buaya beratur di sungai untuk dikira. Sang Kancil melompat di atas belakang mereka satu demi satu sambil mengira, sehingga sampai ke seberang sungai. Ini adalah klimaks daripada cerita Sang Kancil dan buaya, di mana Kancil berada di atas buaya untuk menyeberang ke sungai. Dan yang terakhir, aspek keempat yaitu peleraian. Bagaimana masalah di dalam sebuah cerita itu diselesaikan atau pengajaran yang kita dapat ambil. Bagi cerita Sang Kancil dan buaya, Kancil setelah selamat sampai di seberang, Sang Kancil ketawa dan berterima kasih kepada buaya kerana membantu tanpa sadar. Buaya berasa marah tetapi tidak dapat berbuat apa-apa. Kita dapat ambil pengajaran di sini bahwa Sang Kancil itu menggunakan kebijaksanaan dia untuk menyelesaikan masalah dengan cara yang baik. Oke, untuk Sekejap. Saya kan pilih 3 panel. Oke. Salam sejahtera murid-murid. Hari ini kita akan membincangkan nilai moral yang kita sudah dengar cerita tadi, yaitu cerita si Tanggang dan juga cerita Sang Kancil. Jadi Cikgu sudah sediakan link untuk kamu ulang kaji di slide ini nanti. Jadi Cikgu kita akan bincang dulu. Oke, ini kita punya slide. Oke. Untuk cerita si Tanggang, nilai moral yang kita boleh dapat dari cerita ini adalah yang pertama adalah taat kepada ibu bapak. Si Tanggang menjadi batu akibat derhaka kepada bapak. Cerita ini mengingatkan kita supaya kita sentiasa menghormati dan menghargai jasa ibu bapak kita.
Derhaka kepada ibu bapa bukan saja menyebabkan hidup tidak berkat, tetapi juga membawa penyesalan seumur hidup. Yang kedua adalah bersyukur dan tidak sombong. Setelah menjadi kaya, si tanggang malu untuk mengaku ibunya. Cerita ini mengingatkan kita supaya senantiasa menghormati dan menghargai jasa ibu bapa kita. Derhaka kepada ibu bapa bukan saja menyebabkan hidup tidak berkat, untuk part saya, nomor 2 adalah bersyukur dan tidak sombong. Setelah menjadi kaya, si tanggang malu mengaku ibunya. Setelah menjadi kaya, si tanggang mula lupa diri dan malu dengan ibunya yang miskin. Cerita ini mengajar kita bahwa kekayaan dan kejayaan tidak bermakna jika kita hilang nilai kemanusiaan. Cerita ini juga mengajarkan kita untuk sentiasa rendah diri dan berterima kasih atas bantuan orang lain. Dan yang terakhir, nilai moral untuk cerita si tanggang adalah menyayangi keluarga. Ibu si tanggang tetap menyayangi dan mendoakan anaknya walaupun disakiti. Nilai ini menunjukkan bahwa kasih sayang ibu bapak terhadap anak tidak ada batasnya, dan sebagai anak kita perlu menghargai pengorbanan mereka. Untuk ini saja untuk cerita si tanggang, kita akan beralih kepada cerita si sang kancil. Nilai yang pertama dari cerita sang kancil adalah kebijaksanaan. Sang kancil menggunakan akalnya untuk menipu buaya supaya dapat menyeberang sungai. Walaupun kecil dan lemah, sang kancil berjaya menggunakan akalnya untuk menipu buaya dan menyeberang sungai. Nilai ini menunjukkan bahwa kebijaksanaan lebih penting daripada kekuatan fisikal. Untuk nilai moral yang kedua adalah berpikir secara kreatif. Sang kancil tidak cepat panik dan senantiasa mencari jalan keluar untuk keluar daripada masalah. Sebaliknya, nilai ini sebenarnya mengajar kita untuk senantiasa berpikir secara positif dan juga kreatif dalam menghadapi cabaran hidup. Dan yang terakhir untuk nilai moral sang kancil adalah kebaikan akan menang. Dalam kebanyakan versi cerita, sang kancil berjaya menewaskan yang hewan jahat dengan menggunakan kepandaian dan kebaikan hatinya. Nilai ini mengajar kita bahwa orang yang jujur dan bijak akhirnya akan mengatasi kejahatan. Jadi untuk kesimpulan untuk perbincangan kita pada hari ini adalah kedua-dua cerita ini memang membawa message moral yang sangat berguna. Dari cerita si tanggang kita dapat belajar bahwa pentingnya menghormati ibu bapa, bersyukur dan menghargai keluarga. Manakala sang kancil pula menonjolkan kebijaksanaan, kreativiti, dan kemenangan kebaikan. Melalui penulisan cerita rakyat seperti ini, Cikgu harap murid dapat belajar untuk menanam nilai murni dalam diri sambil mengenali warisan budaya kita. Sampai sana saja. Seterusnya kita akan beralih kepada part yang seterusnya. Salam sejahtera semua. Untuk bahagian cikgu, kita akan membuat aktiviti penulisan juga. Semalam kita sudah buat aktiviti penulisan pendahuluan karangan kan. Hari ini di sesi kedua kita akan buat penulisan karangan penuh lah aktiviti kita. Sekejap sebentar cikgu share screen dulu. Oke. Kamu kalau boleh students pergi classroom ni, Google Classroom punya link, and then kamu pergi, boleh klik link ni, aktiviti penulisan di Google Docs. Kalau kamu sudah buka, kemarin kamu ada buat karangan, pendahuluan karangan, kamu boleh nampak
di setiap karangan kamu nih ada bahagian yang kena highlight warna kuning nih. Kalau kamu klik nih di sebelah kanan, kamu akan nampak komen ataupun cadangan penambahbaikan untuk penulisan karangan kamu nih lah. Oke. Jadi untuk sesi kedua nih, Cikgu mau kamu buat pembetulan sekejap untuk ini. Kamu ikut cadangan Cikgu nih. Lepas tu kamu copy pendahuluan ini, kamu paste ke sini. Lepas tu kamu akan apply semua yang kamu belajar tadi itu dari Cikgu Yes, seperti elemen karangan penuh, yang permulaan, perkembangan, climax dengan peleraian. Itu semua kamu kena apply dalam penulisan kamu untuk aktiviti hari ini. Tadi kita sudah belajar ada beberapa elemen karangan yang si Cikgu Yes ajar tadi. Dia ada 4, yaitu permulaan, perkembangan, klimaks dengan peleraian ataupun penutup. Di setiap penulisan karangan penuh nih, penutup seharusnya mempunyai nilai moral lah, moral value. Cikgu mau, kamu sudah masukkan di nih? Ya, Cikgu, sudah masuk. Oke. Cikgu mau kamu buat karangan, tidak perlu panjang. Kamu sambung balik. Kamu sambung ya nih pendahuluan kamu nih untuk kasih jadi dia karangan penuh. Jadi maksudnya kamu sambung cerita nih lah. Kalau ikut penulisan kamu nih, kalau dari Cikgu punya apa nih, penelitian, itu adakah perkataan tuh? Tuh. Jadi kamu punya penulisan nih, kamu sudah buat permulaan. Lepas tu kalau baca lagi sedikit, kamu sudah tulis perkembangan di sana. Jadi kamu sudah letak konflik, kamu sudah perkenalkan background dan juga konflik di perkembangan tuh. Perkembangan ini boleh banyak. Kamu boleh tambah perkembangan beberapa perenggan, tapi untuk activity ini kamu perlu tambah mungkin 1 saja. Kamu boleh type kah di dalam nih?
Saya masih belum dapat, Cigu. Masih belum, Brandon? Kamu boleh coba untuk refresh page tuh. Oke, Cigu, dapat sudah. Oke. Baca apa? CGP tandas. Kalau kamu boleh tengok di screen yang Cikgu share itu kan, Cikgu ada bikin notes kit tentang elemen karangan penuh ni. Jadi ini boleh jadi sumber rujukan kamu untuk elemen-elemen supaya kamu senang untuk membuat karangan. Macam ni ada permulaan. Apa permulaan tu dia memperkenalkan watak dan latar belakang. Supaya kita tahu macam mana suasana penulisan karangan kamu tu. Supaya pembaca ni dapat memahami alur cerita kamu tu dengan lebih teratur lah. Jadi ini contoh dia. Contoh sahaja untuk permulaan. Semasa kamu tulis kamu punya perkembangan cerita tu kan, kamu perlu ingat yang perkembangan tu adalah konflik yang diperkenalkan pada peringkat awal cerita kamu tu. Jadi dia konflik ni akan bertambah setiap perjalanan cerita kamu lah. Maafkan saya, Cigo. Saya tidak dapat edit. Ya, Saya oke. dapat type. Coba.
Orang monitor. Dapat sok ah? Kejap aja yuk. Oke. Cikgu nampak ada yang sampai bahagian klimaks sudah dalam penulisan karangan mereka. Jangan lupa klimaks ni dia titik paling tinggi dalam sesebuah cerita, di mana ketegangan dan suspense paling memuncak. Ia adalah momen paling kritikal yang menentukan nasib watak utama tu. Yang kamu nampak di skrin ni, ini adalah contoh dia lah. Contoh cerita lain. Cikgu, Ya. tempat saya macam masih belum dapat edit lagi. Tidak tahu kenapa.
Boleh kamu refresh page tuh. Cikgu, tempat saya ditulis di sini view only aja. Sebab itu saya tidak dapat edit. Coba kamu refresh page tuh, sudah? Sudah, balik-balik sudah. Sekejap lah. Oh, ini ada lagi. Oh, kejap. Sekejap ya. Roni. Oke. Coba kamu try lagi. Coba lagi sekali. Oke, Cikgu, dapat sudah. Oke. Baik. Oke, semua pelajar, kamu ada 6 menit lagi untuk masa untuk melengkapkan penulisan karangan kamu ya. Nampaknya ada pelajar yang sudah sampai di bahagian peleraian. Bahagian peleraian ini adalah konflik yang berlaku di antara watak-watak utama akan menemui jalan penyelesaian di mana ia akan menandakan pengakhiran sebuah cerita lah. Pastikan di setiap peleraian kamu tuh kamu ada meletakkan moral value cerita nih. Murid-murid yang lain sudah siap? Siapa yang sudah siap menulis karangan? Mike Brandon sudah siap? Saya sudah siap, Cikgu. Oke, baik. Brian? Sudah, Cikgu. Oke. Nesroni pun sudah? Siap sudah, Cikgu. Oke, baik. Oke, sampai sini saja aktiviti kita untuk sesi 2 ini. Terima kasih. Saya akan bagi aktiviti seterusnya ke guru seterusnya. Terima kasih.
Halo, salam sejahtera semua. Halo pelajar sekalian, respon. Halo Salam Cigo. sejahtera, Cigo. Halo Salam Cigo. sejahtera. Oke, terima kasih atas responnya. Oke, sebelum kita mengakhiri kita punya kelas malam nih, kita akan membuat sedikit activity sebagai refleksi ataupun imbas kembali apa yang telah kita pelajari daripada minggu lepas dan pada malam ini. Sekali lagi, Cikgu minta kamu untuk buka itu Google Classroom. Semua boleh nampak, bahkan? Boleh. Oke, sekarang saya minta kamu untuk klik link yang tertera di screen sekarang. Arahan untuk kuis ini ialah sila jawab kuis ini selepas Anda menyiapkan karangan penuh yang sudah kamu hasilkan selepas tadi itu, dan pastikan Anda semak nilai moral dalam setiap cerita yang dibincangkan. Jadi saya minta kamu jawab kuis ini berdasarkan pemahaman kamu terhadap apa yang telah kamu pelajari sebelum ini. Pelajar sekalian dapat masuk bahkan di dalam kuis? Dapat. Dapat Cigo. Oke, Cikgu bagi kamu masa dalam 3 hingga 4 menit lah untuk jawab. Soalan ini, kuis ini hanya mempunyai 5 soalan. Untuk pengetahuan kamu, di dalam kuis ini Cikgu ada masukkan satu cerita rakyat yang baru, yaitu cerita rakyat bawang merah dan bawang putih. Cikgu harap kamu paham dan tahu tentang cerita tersebutlah. Boleh? Boleh Cigo. Boleh, Cigo. Semua sudah siap jawab soalan? Satu lagi Cigo. Oke. Siap sudah Cigo. Oke. Brian dengan Brandon. Cigo, siap, Cigo. Oke. Tinggal Brian lagi kan? Siap Cigo. Oke, terima kasih Brian. Semua nampak bahkan di screen yang Cikgu paparkan? Nampak Cigo.
Oke, di dalam carta ini nomor 1 Nesroni yang berjaya menjawab 100% betul. Yang kedua kita ada Mac Brandon dan diikuti dengan Brian di tempat yang ketiga. Oke, soalan yang pertama kita bincang sedikit ya sebelum kita akhiri kita punya activity pada hari ini. Soalan yang pertama, cerita si Tanggang mengajar kita supaya terdapat 4 pilihan jawaban yang di sini. Yang pertama, melawan ibu bapak jika berjaya. Yang kedua, tidak melupakan asal-usul dan menghormati ibu bapak. Yang ketiga, sentiasa ingin menjadi kaya dan seterusnya menipu untuk mencapai kejayaan. Oke, jawaban yang betul ialah tidak melupakan asal-usul dan menghormati ibu bapak. Soalan yang seterusnya, apakah nilai moral utama dalam kisah Sang Kancil dan Buaya? Jawaban yang pertama, keberanian dan kebijaksanaan. Seterusnya, keangkuhan dan kesombongan, ketamakan, dan juga kecurangan. Dan jawaban yang tepat ialah keberanian dan kebijaksanaan. Soalan yang ketiga, yaitu bagaimanakah dalam plot yang menunjukkan masalah utama dalam cerita rakyat? Pilihan jawaban, E. Permulaan, B. Perkembangan, C. Klimaks, D. Peleraian. Dan jawaban yang tepat ialah perkembangan. Soalan yang seterusnya. Soalan ini adalah merupakan cerita rakyat yang Cikgu baru saja perkenalkan kepada kamu, tapi cerita rakyat ini adalah tidak asing di dalam negara kita. Soalan ini yaitu apakah message moral yang boleh diambil daripada cerita bawang putih, bawang merah? Pilihan jawaban, E. Kejujuran dan kebaikan akan dibalas dengan kebaikan. B. Kejahatan mesti disembunyikan. C. Orang jahat selalunya beruntung. Dan D. Jangan percaya kepada ibu tiri. Dan jawaban yang betul ialah E. Yaitu kejujuran dan kebaikan akan dibalas dengan kebaikan. Oke, soalan yang terakhir yaitu soalan yang kelima. Mengapakah penting bagi kita menulis penutup cerita dengan message moral yang jelas? Pilihan jawaban, E. Supaya karangan lebih panjang. B. Untuk menilai tata bahasa. C. Supaya pembaca mendapat pengajaran daripada cerita. Dan D. Untuk meniru gaya cerita asal. Dan jawaban yang tepat adalah C. Dan di soalan ini nampaknya ketiga-tiga pelajar kita dapat menjawab dengan betul. Tahniah. Oke, sekian itu saja activity yang terakhir. Dan mari kita beralih ke ahli yang seterusnya. Silakan. Oke, baiklah murid-murid. Sebelum kita akhiri kelas kita hari ini, Cikgu ingin ucapkan syabas dan tahniah atas usaha dan kerjasama kamu semua sepanjang pembelajaran tadi. Oke, hari ini kita telah berjaya mencapai objektif pembelajaran kita, yaitu menyusun isi plot cerita rakyat dengan teratur, nulis karangan yang mengandungi message moral yang jelas. Oke, dan juga membentangkan hasil karangan secara digital, secara bersemuka di video ini. Oke, diharapkan apa yang kamu pelajari hari ini dapat dimanfaatkan dalam penulisan karangan yang akan datang. Oke, jumpa lagi dalam kelas terusnya. Jaga diri dan terus bersemangat untuk belajar. Sekian, terima kasih.